Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Fu di Granlanti e seti kon nownow de, a bigi taki di mu taki nanga ala sma, sma fu diferenti business orga, sidon a tafra nanga presidenti Chandrikapersad Santokhi, den sori na tapu taki Sranan mu go du moro sani, meke eigi sani. Tiri uma fu VSB, Reka Bissumbhar, sori a tapu taki un no mus seni teki soso sani wan kmopo na tra kondre, ma un mus meki ala muiti fu meki un eigi sani seni go a dorosei. Na mofo fu a misi disi, dan 75 prosenti fu ala den dala di wi mama banyi e poti e go na orga di e seni teki sani. A taki meki un drai anu bari boto. Presidenti Chandrikapersad Santokhi sidon taki nanga den representi fu skowtu politiebond sobun. Fu di a bontu disi ben skrifi wan brifi go miti presidenti fu taki abra safety nanga wan lo tra sani, dan presidenti seni kari den taki dan kon un sidon taki. 1 fu maart di psa de, dan den taki disi taki. A orga di den e kari Havenbeheer nanga Phoenix Development Company abi wan wroko makandra fu seti wan bun bigi boto lanpe kon nanga wan presi pe ekonomia tori sa psa. Phoenix Development Company wani pusu moni makandra nanga Staatsolie ini san wi e kari gas di e kmopo a gron, di den seti kon taki kan kanten vloeibaar sobun, bika grontapu angri fu a sani disi nownow de. Fu namku di i si feti e feti na Europa, na Ukraine, pe gas na wan sani di no de furufuru moro. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.